SK Ukrainamati kapten Kristjan Marmor 4-2 võit äsja Nõmme BSC Olubeti käest käes, ise lõid kaks väravat, peab vist äärmiselt rahule jääma. Jah, peab väga rahule jääma, et selline Nõmme vastu mäng on alati selline põhimõtteline ja võib mõlemad pidi lõppeda alati. Et mänguga poisid täitsid ilust ülesannet, et mängisime taktikaliselt väga hästi ja paar väikest tapsakat tuli meil sisse, aga ei lasnud ennast selles segada ja lõppkokku võttes 3 punkti ja kõige tähtsam, et võit. Teil on ka, ütleme, juba eelmisel etapil oli üks Soome mees, et kust te tema leidsite ja mis mees tema on? No tema on ikka päris suure kaliibriga poiss, et tema mängib Soomes futsali rahvuskoondise eest ja on ka professionaalse tasemel mänginud, et Hispaanias ja Venema liigas, kui ma ei eksi. Aga kontakt temaga tuli läbi meie saali jalgpallimeeskonna, et kutsusime mängima ja esineb siiamaani väga hästi. No endal pärast ränka vigastust ikkagi nüüd comeback ja selle loojal tundub, et mäng sujub ja tervis peab vastu. Jah, et taastusraviga sai ikka väga palju tööd tehtud, et siin kohal tänud Svea Millerile. Aga jah, põlv peab. Ütleme nii, et 100% ma ei mängi hetkel, hoian natuke tagasi ikkagi. Kohe viimane mäng siin samas, et natuke panin juurde ja tegin kohe haiget, et peab ettevaatlikult olema, et 3 korda lisada side ei ole naljaasi. No, seni 8 mängu peetud, 5 võitu, 3 kaotust. Kuidas kokku võtaksid, kuidas rahul? No ei saa päris rahul olla, et okei, Valiiskaari vastu 4-1 kaotus esimesel etapil, no tuleb leppida, oli tead, lõid palju väravaid meile. Saue vastu ei saanud mängu käima, et meil kvaliteeti on palju, aga millegi pärast ei saa veel jooksma seda asja. Et tänane viimane mäng andis annab nagu lootust. Hüva, aitäh intervjuest ja jõudu. Aitäh, tulge Narva.